Uhoy, mga kinugos, adi an kakulop nga amon paglapag sa San Jorge ngan Erenas, Samar, pero wara makaikmat an mga kinugos didto. Mga 30 minutos pa naman kami naghulat. Sanglit lumarga na la kami, kakarag. Ginaginamon an akon patod sa Erenas. Nahiburong pa kami sa nira balay, adi man didi ngay-an sa Reynaldo Silog. Kun karuyag niyo marasa nga silogan, didi na kamo pakadi sa Reynaldo Silog, marasa na, barato pa. Diin ka pa? Pero wara didto an akon patod. Kumadto sira sa Calbayog City. Ngan bumiyahe kami pakadto sa Gandara, Samar, para maglapag san Blessing. Matawa-tawa pa an nakakuha san Blessing. Usa siya nga mekaniko. Bumiyahe na kami pauli, naginamon an baligyan san mga duma, humapit kami nga nagpalit kamote. Saging, senyorita. Saging bangaran an tawag didi sa Samar. Ngan diretso na kami biyahe pauli sa balay. Damo nga salamat.